pernah melihat kapal yang selalu mengapung di tengah botol? Inilah fluid drift bottle, dekorasi unik yang memanfaatkan perbedaan massa jenis cairan. Di bagian bawah terdapat air berwarna biru dengan massa jenis sekitar 1000 kg per meter kubik. Sedangkan di bagian atas terdapat minyak mineral bening dengan massa jenis sekitar 800 kg per meter kubik. Karena lebih ringan, minyak selalu berada di atas air. Kapal mini di dalamnya memiliki massa jenis sekitar 900 kg per meter kubik. Tepat di antara keduanya, sehingga selalu melayang stabil di batas lapisan cairan.